Sad snima, uhodam. Hajde svak. Pola starost pitaju, ništo. Reci mi šta ćete popiti da krenem rundu. Pepsi, Sprite. Vidiš Red Bull, vodku. Sprite bum ja. HDZ, vodku. Prvi padeš, znam sve, a najbolje HDZ. Prvi padeš košta, jednog dečka volim ja. Drugi padeš konac jedna, jednu padeš koju čemu, on meni, a ja njemu. A četvrti šta je koga, onda je srca moga. A četvrti šta je koga, on je deo srca moga. Daj, gledaj, radi. Skoro pa radi. Dalje slušati. Škola, uvijek vas pitaju, isto, iraniraju. Ovdje pazite, znanje je, pazite, pazite, na sve nisam učio, znate učenje. A znam sve, a najbolje padeže. Prvi padeš košta, jednog dečka volim ja. Drugi padeš kome čemu, u njega dečka. Hoćeš jednu. Daj rundu. Kako? On je deo srca moga. Ako ovako to je majstora. Ti ješ mene varata cijenom. Nisam to. Taj deo nisam to. Ovaj deo. Taj deo je nešto novo. To je nastavak. Pa sad smo imao. Ne novi deo, da. Pa pjeva, pa uživo pjeva. Mala. Jes mala, Zorica. Zorica junior. Daj pet, Zorica. Zorica junior. Zorica. Zorica, cajice. Zorica. Kaj popit Zorica. Šta je koga? On je deo srca moga. Četvrti šta je koga. On je deo srca moga. Ovo samo svira. Svi se važi. Da, Zorica!